الرحيم. هنبدأ إن شاء الله سلسلة المراجعة النهائية للثانوية العامة من كتاب A1. طبعا هنبدأ إن شاء الله بأول 3 وحدات. الجزء اللي معانا بيحتوي على أهم الكلمات الخاصة بالثلاث وحدات، بالإضافة إلى التعبيرات المهمة وحروف الجر. هنبدأ إن شاء الله بالجزء الخاص بالأسئلة على أول 3 وحدات. الجملة الأولى بيقول The director's instructions have spaced the staff and improved their work. طبعا هنا يبقى كلمة influenced بمعنى أثر على. الجملة الثانية شكسبير's plays للمسرحيات بتاع شكسبير are known to be، معروفة إن هي space they inspire many people، يبقى هنا بمعنى يلهم الناس، يبقى هي influential بمعنى مؤثر. أحمد wants to be like his grandfather، يعني عايز يكون مثل جده. who has been a big space on him، يبقى هنا كلمة influence. الجملة اللي بعدها he has already begun to space a good reputation، اللي هي سمعة كويسة as a journalist، طبعا يؤسس أو يجعل من نفسه، يبقى كلمة establish. some film stars اللي هم نجوم الأفلام أو السينما have a unique space of performance، طبعا هنا ستايل اللي هو أسلوب مميز للأداء. الجملة اللي بعدها he bought يعني اشترى a vacuum cleaner للمكنسة with various يعني معاها العديد من، طبعا قلنا هنا مرفقات، يبقى كلمة attachments أو ملحقات. I have never been a very space I'd rather wear what feels comfortable، معناها طبعا انه محبش الموضة قوي، بيحب يلبس بس الحاجة اللي هي مريحة بالنسبة له، يبقى هنا كلمة fashionable. his job involves معناها تتضمن a lot of space work، يبقى هنا طبعا كلمة secretarial اللي هي خاصة بأعمال السكرتارية. there is a common اللي هي معناها شائع أو معروف، يعني space that educational standards are declining، اللي هي المعايير أو المستويات التعليمية declining، طبعا هنا معنى تتلاشى، يبقى there is a common belief. my father is a strong space in the power of education، طبعا من التعبيرات المهمة في الوحدات عندنا the power of education لأهمية التعليم، يبقى هنا كلمة believer معناها مؤمن بي أو مؤيد لي. the space of slaughtering اللي هي ذبح an animal to welcome guests still exists، ما زال موجود in some areas في بعض المناطق. طبعا هنا كلمة ذا يبقى أنا محتاج بعدها النون اللي هي كلمة custom. طب ناخد بالنا in my country it is، طبعا هتفرق كتير it is، يبقى أنا محتاج بعدها adjective، يبقى customary for women to get married in white. ممكن طبعا كلمة customary اللي هي بتساوي كلمة traditional من ناحية الشكل، هنا طبعا موجود عندي بس tradition، يبقى ما تنفعش، كنت اقول it is the tradition. we tried to do the quiz but we gave space because it was too difficult، طبعا حاولنا نحل ولكن سبناه عشان كان صعب، يبقى هنا كلمة gave up. he gradually built up a space of planes from all over the world، طبعا هنا مجموعة متشابهة من، يبقى كلمة a collection of. he looked at her with a space of admiration and curiosity، طبعا هنا مزيج أو خليط من أو بين، يبقى كلمة mixture. the ministry of education plans for معناها تخطط لي space education، يبقى هنا developing اللي هي تطوير أو تحسين. the teacher gave us a 10 space break to revise our writing، طبعا خدنا قاعدة قبل كده بتقول إن لو جاب لي جاي بعدها الرقم والشرطة، يبقى في الحالة بنجيب اسم مفرد، يبقى نحط كلمة minute. يحيى حقيق came from a poor space of Cairo، طبعا من التعبيرات المهمة في المنهج كلمة district of اللي هي حي من أحياء. sitting on the computer for too long makes me space a headache، طبعا الفكرة في الجملة إن بعدين حافظ على طول give a headache no، المعنى هنا makes me feel a headache. طب ناخد بالنا من الجملة اللي جاية using the computer for a long time space more headaches، هنا معناها يسبب، يبقى كلمة gives more headaches، طبعا هنا جاب لي object اللي هو مفعول، يبقى نحط هنا كلمة gives more headaches. London has a space of 557 millimeter of rain each year، طبعا هنا بنتكلم على معدل، يبقى كلمة an average of معناها معدل. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتابع ان شاء الله الجزء الثاني من اول 3 وحدات من المراجعة. طبعا هنبدأ بالجملة 22، بيقول I sometimes get space about the meaning of weather and weather،
طبعا هنا كلمة get يبقى confused، وهنا طبعا الصفة اللي فيها ed بتعبر دايما عن المتأثر اللي هو تأثر بالفعل أو الشيء نفسه. وعرفنا طبعا إن الصفة اللي فيها ing هي المؤثر. There was some space as to whether we had won or lost. طبعا هنا عندي was و some يبقى أنا محتاج بعدها النون، يبقى كلمة confusion اللي هو حيرة أو ارتباك. These questions are very space I can't answer them. طبعا هنا بتكلم على الأسئلة، يبقى الأسئلة هنا confusing مربك أو محير، يبقى هجيب ing. The sun is at its strongest at، طبعا اختيار meaning معنى، يبقى كلمة midday اللي منتصف اليوم أو منتصف النهار. The ministry has introduced new plans، يعني قدمت خطط جديدة for children with severe learning، طبعا الأطفال اللي هم عندهم disabilities اللي هي إعاقات. Manufacturers اللي هم المصنعين أو المنتجين space paper اللي هو الورق rather than بدلا من throw it away، طبعا هنا المعنى recycle اللي يعيد تصنيع أو يعيد استخدام. My friend tried to make me change my mind، طبعا يغير رأيه. But I space on my opinion، طبعا مفتاح الجملة ديت كلمة on، يبقى كلمة insisted on. طبعا ممكن أقول كلمة persist بس معاها طبعا حرف الجر in. She was spaced that they should all meet for dinner، طبعا هنا محتاجها adjective يبقى كلمة insistent اللي هي مصر أو عازم على. Space your password then press return، طبعا هنا المعنى يبقى كلمة type. Some new space were passed by the parliament اللي هو البرلمان last week، طبعا يضع قانون أو يسن قانون يبقى كلمة laws. يحيى حقي was one of the space of modern Egyptian literature اللي هو الأدب المصري الحديث. طبعا خلي بالي الجملة فيها كلمتين اتنين ممكن يلخبطونا pioneers و pioneering. طبعا لو قال لي one of the pioneers أحد الرواد، طب امتى هجيب كلمة pioneering؟ لو كان جاي بعدها الاسم لأنها تعتبر هنا كadjective اللي هي الصفة. كنت هقولها يحيى حقي was one of the pioneering مثلا writers وهكذا. Being space is one of the characteristics اللي خصائص أو مميزات of a good teacher، طبعا هنا كلمة fatherly. There is space support for the new education system، طبعا هنا كلمة enthusiastic عشان وجود كلمة support. أحمد likes football and tennis in addition بالإضافة لذلك he is a squash enthusiast، طبعا ده expression على بعضه. لو جبنا الرياضة أو جبنا الشيء الأول يبقى بنحط بعده كلمة enthusiast اللي هو متحمس ليه. My sister didn't show any kind of، بعد of هنا طبعا محتاج النون يبقى كلمة enthusiasm اللي هو الحماس. She is a graduate space Cairo University، طبعا a graduate of اللي هي خريج جامعة كذا. My uncle space in law in 1981، طبعا هنا خريج أو تخرج في مادة كذا أو في سنة كذا يبقى كلمة graduated in. هدا's father works for an important يبقى ministry يعني شغال في وزارة مهمة. A teacher is like the space of the earth whatever level you reach you can dig deeper to find a richer ones، طبعا هنا بيتكلم على layers وكأنه زي طبقات الأرض. Your achievement اللي هو الإنجاز is a good chance to space your critics اللي هم النقاد يعني، يبقى هنا silence معنى طبعا يخرس أو يصمت. He went on space diet اللي هو رجيم أو نظام غذائي and lost a lot of weight، طبعا هنا كلمة strict طبعا تيجي بمعنى صارم أو حازم، هنا طبعا strict بمعنى شديد أو قوي. This film is very space I'd prefer to watch something that will make us laugh، يبقى هنا بيتكلم إن الفيلم طبعا كان serious يعني جاد شوية وهو محتاج حاجة funny يعني. She died last year space 50، طبعا خدنا expression على بعضه اسمه aged معناها في عمر أو في سن بتساوي at the age of اللي هي مش موجودة طبعا في الاختيارات. Mr. يوسف set up space to help children in 1968، طبعا أنشأ أو أقام association. There was a space at the university about new technology، طبعا هنا يبقى a lecture اللي هي المحاضرة. I ran 10 kilometers yesterday and now my legs يعني جري لمسافة معينة ودلوقتي رجله
اللي هي طبعا تؤلم. We should all space those who do their best to serve humanity اللي هو يخدم البشرية. طبعا هنا يكرم يبقى verb بمعنى honor. She space her grandchildren by giving them lots of money and presents. بتدوهم طبعا حاجة أزيد من اللازم، يبقى هنا كلمة spoil. Cutting space trees can increase global warming، يبقى هنا cut down. Are there any tickets؟ يبقى هنا محتاج adjective، يبقى كلمة available اللي هي متاح أو متوفر for the tennis match this evening. They went to the theater to check the، طبعا هنا محتاج بعدها النون، يبقى كلمة availability اللي هي توفر أو إتاحة. I'm sorry you can't meet the manager now because he is، مش هقدر أقابل المدير، يبقى هو unavailable يعني غير متاح. The teacher believes that space is very important in the classroom. طبعا هنا كلمة discipline اللي هو مبدأ الانضباط مطلوب أو مهم في الفصل. The school secretary is a space for sending emails to the parents. طبعا هنا مسؤول عن، يبقى كلمة responsible for. It's our، بعد كلمة our هنا محتاج طبعا النون، يبقى it's our responsibility to protect our national heritage اللي هو التراث القومي. It was highly space of him to leave the children on their own in the pool. طبعا تعبير قبل كده it was أو it is بجيب بعدها adjective اللي هي الصفة، يبقى responsible of him يعني نوع من عدم تحمل المسؤولية، نوع متهور يعني ان هو يسيب the children الأطفال بمفردهم في حمام السباحة. My grandparents' house is old fashioned and doesn't have many، طبعا موضة قديمة يبقى مفيهوش gadget اللي هي الأدوات أو المعدات. My family went to space a tour last Friday، طبعا يذهب في رحلة أو في جولة، يبقى كلمة on a tour. الجملة الأخيرة the television is not on can you press the، يبقى كلمة button يبقى اللي هو الزرار طبعا أو الزر، يبقى دي الإجابة الصحيحة. إن شاء الله نلتقي في الجزء القادم اللي هو مراجعة الوحدات 4 و5 و6 لتالتة ثانوي من كتاب A1. هنبدأ إن شاء الله المرة دي الوحدات 4 و5 و6 اللي هو جزء الكلمات. الجملة الأولى One of my qualities is that I can work under، طبعا هنا يعمل تحت ضغط يبقى كلمة pressure. Mr. Gamal plays an important space in this company، طبعا يبقى هنا كلمة role يلعب دور أو يقوم بدور. My uncle is in space of an international corporation. He led it to success. طبعا مفتاح الجملة in وكلمة of يبقى in charge of اللي هي equals responsible، بس responsible معاها كلمة for. Space is an scientific source of facts and information. طبعا هنا بنتكلم على encyclopedia، بنقول an encyclopedia اللي هي الموسوعة. Space was a type of tall grass that grew in the Nile. طبعا زمان كانوا بيستخدموا papyrus اللي هو ورق البردي. Before people could use papyrus they spaced the leaves of the grass in water. طبعا مفتاح الجملة هنا كلمة in water يبقى كلمة soaked بمعنى ينقع. We space clothes to make them whiter، برضو هنا مفتاح الجملة كلمة whiter يبقى نحط كلمة bleach اللي هي يصبغ أو يبيض. e-books are space books، طبعا هنا الاي اختصار لكلمة electronic اللي هي إلكتروني. e-books will be good space the environment، طبعا كلمة good مع حروف جر كتير، هنا طبعا الميننج المعنى يبقى good for معناها مفيد لي. how can I space this stain للبقعة بليز، طبعا هنا مفتاح الجملة كلمة stain يبقى كلمة remove بمعنى يزيل. the management have space all factory employees اللي هم الموظفين a 5% pay increase، هنا معنى الجملة طبعا بمعنى يمنح يبقى كلمة awarded. دكتور عيشة argued for a more space role for women in modern world، طبعا هنا دور إيجابي أكتر يبقى كلمة positive. They are going to space the old wooden bridge اللي هو الكوبري الخشبي with one made of concrete، يعني واحد تاني مصنوع من الخرسانة، يبقى هنا كلمة replace بمعنى يستبدل. لطفية النادي flew space in an international race from Cairo to Alexandria، طبعا هنا solo اللي هي equals alone. It's forbidden to drive a car without holding a driving، طبعا دون الحصول على رخصة قيادة يبقى كلمة license اللي هي الإجابة رقم C.
I faced a lot of challenges يعني واجه تحديات during my space as a teacher of English. هنا بيتكلم على الحياة المهنية أو العملية، يبقى كلمة career. My mother really spaced it when my sisters and I cooked dinner for her. طبعا هنا فاعل محتاج فعل، يبقى كلمة appreciated معناها يقدر أو يقيم دور. My students are usually space of my work. طبعا هنا كلمة are وعندي كلمة of، يبقى أنا محتاج adjective يبقى appreciative. We all clap معناها يصفق سقفنا يعني. space when محمد صلاح scored his last goal. طبعا عندي الفعل clap يبقى أنا محتاج حال يبقى appreciatively. How long did سادات space Egypt. هنا طبعا يحكم يبقى كلمة govern اللي هي equals rule RULE. To space is to push something firmly بقوة أو بثبات أو بإحكام against a surface. طبعا هنا كلمة press بمعنى يضغط. That film was made by a famous. طبعا made by معنى صنع بواسطة يعني أخرجه يعني director طبعا اللي هو المخرج. There is no doubt about Sarah's space for the job. طبعا هنا الأبوستروفي اللي هي أبوستروفي اس الملكية يبقى suitability اللي هي ملائمتها للوظيفة، يبقى كلمة suitability معناها تمكن من الوظيفة أو مناسبة للوظيفة. طب ناخد بالنا Sarah. There is no doubt that Sarah is space for the job. She is very efficient. يبقى هنا كلمة suitable for يعني ملائم لي. Students should always be space towards their teachers. هنا يبدي الاحترام أو يحترم الآخرين يبقى كلمة respectful. My friend is very polite. He comes from a space family. يبقى أنا بوصف الأسرة إن هي محترمة يبقى كلمة respectable. I'm going to wait until they space the price of the phone before I buy it. طبعا هنا نحط كلمة reduce معناها يقلل أو يخفض. طبعا هنا كلمة decrease في الغالب بيقلل من حجم شيء. No one is useless in this world as long as. طبعا قلنا معناها طالما أو بشرط أن بتساوي if. He lightens يخفف the space of another. طبعا هنا كلمة burdens اللي هي يخفف أعباء أو متاعب. Do you often space music from the internet. طبعا يحمل من أو ينزل من الإنترنت يبقى اسمها download. Take these pills. خد الحبوب ديت. They will space your pain at once. طبعا هنا يخفف يبقى كلمة ease. The whale's work which had spaced up much of his personal life is still appreciated today. طبعا يأخذ حيز أو يأخذ وقت أو يحتل جزء من حياة يبقى كلمة taken up. It is necessary for working mother to spend more space time. طبعا ده expression على بعضه كلمة quality time لوقت مخصص with their children every day. طب ناخد بالنا من الجملة اللي جاية. Parents الوالدين should spend some space of time with their children every day. هنا طبعا يقصد به قدر من الوقت يبقى كلمة quantity of time. It is important for people to space their work from their home life. هنا معناها يفصل حياة العمل عن حياة المنزل يبقى كلمة separate. We ran to the station but it was space vain. The train had already left. طبعا in vain معناها بلا جدوى useless. The store always takes space extra sales assistant for Christmas period. هنا معنى الجملة طبعا يوظف أو يعين يبقى كلمة takes on. The plane is taking يبقى كلمة of بمعنى تقلع. Dr. Amani would like to take space more work at the hospital but she doesn't have time. طبعا هنا برضو المعنى كلمة take on معناها يتحمل عمل أو يأخذ عمل. I can't take space any time from work this week. هنا برضو المعنى التاني لكلمة take off بمعنى يأخذ أجازة أو فترة أجازة. My brother gets on well with all people he meets. يعني كويس مع كل الناس اللي بيقابلها. He is طبعا هنا شخص اجتماعي يبقى كلمة sociable. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ الفيديو الرابع في سلسلة مراجعات الثانوية العامة من كتاب A1. الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم فيه عن الوحدات 7 و8 و9 اللي هو جزء الكلمات. نبدأ بالجملة الأولى.
it is their 15th wedding space so they are having a party. طبعا هنا بنتكلم على كلمة anniversary اللي هي ذكرى سنوية. Some people have to commute a long space to their work. يبقى distance يعني يمشي المسافة طويلة. A space station will space the earth. طبعا هنا كلمة orbit اللي هي يدور حول، وعرفنا الفرق ما بين orbit يدور حول شيء و spin يدور حول نفسه بسرعة كبيرة. Having too much coffee can lead to stress and space of sleep. طبعا هنا كلمة lack اللي هي نقص. This phone doesn't work. It is completely يبقى useless يعني بلا فائدة. Space makes things fall to the ground on earth. يبقى كلمة gravity طبعا اللي هي الجاذبية الأرضية. You must be careful when you take that medicine because it may have side. طبعا يبقى هنا كلمة effects اللي هي آثار جانبية. طبعا كلمة side effects بتساوي ill effects. That is a space hotel. It is the biggest building in the city. طبعا هنا كلمة giant اللي هي ضخمة أو عملاق. I told my brother not to worry as when the dentist looks at his teeth it is. طب مجرد النظر على أسنانه يبقى هنا كلمة painless يعني ليس مؤلم. My grandfather was ill but the doctor gave him some space medicine and now he feels fine. طبعا هنا قوي أو فعال يبقى كلمة powerful. Experts are space that there will be a treatment for اللي هو علاج ل fatal diseases اللي هي الأمراض القاتلة يبقى هنا are hopeful. I don't like this sandwich. It is space يبقى tasteless يعني بلا طعم. Astronauts can do space sports in space يبقى هنا كلمة weightless. My sister's space well in last week's exam. طبعا هنا كلمة did well معناها يؤدي بشكل جيد. Have you space any arrangements لترتيبات for the holidays. طبعا مع كلمة arrangements بنجيب كلمة make وطبعا هنا الفعل باص أو تصريف ثالث يبقى كلمة made. I can't come out because I have got to space the washing up. طبعا هنا do اللي يغسل الأطباق. You have space two mistakes in the test. طبعا كلمة mistakes يبقى مع كلمة make في البسط هنا أو تصريف ثالث يبقى كلمة made mistakes. Ali did a good job when he spaced that new table. يبقى هنا made a table. We spaced a class survey at school today. يبقى هنا كلمة did طبعا مع الفعل do وهنا طبعا بتكلم على باست ماضي يبقى نحط كلمة did. Space walk is a fantastic thing to. يبقى طبعا كلمة do يبقى تعبير أو expression على بعضه do space walk. When did they space yesterday. طبعا هنا كلمة arrive طبعا عموما بمعنى يصل ومن غير مكان يبقى في الغالب طبعا هنجيب كلمة arrive وليس get to أو كلمة reach. How long does the spaceship take to space the space station. طبعا هنا يصل إلى يبقى كلمة reach. The bus stopped because there was a space in the petrol tank. طبعا هنا تسرب يبقى كلمة leak. The doctor spaced me carefully before he gave me the medicine يبقى examined بمعنى يفحص شخص. A space may take several months أو several years. طبعا هنا كلمة space mission اللي هي المهام الفضائية. To space mean to turn around and round very quickly. طبعا هنا يدور حول نفسه يبقى كلمة spin. The spaceship space at 7:50 the next evening. طبعا هنا كلمة launches اللي هي الإجابة رقم D أو launches number D. Space is really exciting. يبقى هنا طبعا exploration اللي هو استكشاف الفضاء. This place is not a suitable space for a supermarket. يبقى ليس موقع مناسب يبقى كلمة location.
men hold most of the top jobs. معناها الرجال بتحتل معظم وظائف القمة. and this space women's opportunities for promotion. طبعا هنا يحد من يبقى كلمة limits. وليد always makes a revision space 2 months before the exams. طبعا هنا كلمة plan اللي هي خطة مراجعة. كلمة revision بس بقول معاها كلمة do يبقى do a revision، انما هنا كلمة makes جاي عشان كلمة plan. People wonder if there is a space between illnesses and radioactive waves. طبعا هنا رابط او اتصال ما بين يبقى كلمة link. My father always says that we should never space one while one is talking. طبعا هنا يقاطع يبقى كلمة interrupt. What is the main space scientific research? I think it is knowing more about the unknown world. طبعا هنا كلمة reason for اللي هو سبب أو مبرر. What are the pros and space of artificial intelligence؟ طبعا expression على بعضه اللي هي مميزات وعيوب يبقى pros and cons. Artificial intelligence can space teachers time. طبعا هنا كلمة save بمعنى يوفر وقت. Another space to A1 is that it is taking away some people's jobs. طبعا يبقى هنا downside اللي هي disadvantage. One negative side of artificial intelligence أحد سلبيات أو عيوب is that people worry that computers will become more space than us. يبقى كلمة intelligent. You can call 122 in case of space. طبعا هنا في حالة يبقى emergency اللي حالة الطوارئ. I don't think that space exploration اللي هو استكشاف الفضاء is a space of time. It's really essential يعني ضروري أو هام يبقى waste ليس تضييع الوقت. Space intelligence is the science of how to make a computer do things that usually need human intelligence. طبعا يبقى كلمة artificial اللي هو الذكاء الاصطناعي. Adil couldn't continue the game with his friend because the space didn't work well. طبعا هنا controls لأداة التحكم. I spaced to tell the police if my bad neighbor insisted on making noise late at night. يبقى هنا كلمة threatened to معناها يهدد. Space is an expert in a field whose job is to give advice about it. طبعا هنا consultant اللي هو مستشار. Space is the study of energy, sound, light. يبقى كلمة physics اللي هي علم الفيزياء. I can't talk to you now because I am spaced to go out. هنا طبعا about اللي هي ready أو على وشك إنه يخرج. It was wrong of him to space the goats into the field as they spoiled the grass. طبعا المعنى هنا يبقى كلمة release. Cancer is a terrible space that people of any age can get. طبعا هنا كلمة illness اللي هو مرض. The police don't know the space of the accident in the street yesterday. يبقى كلمة cause of. Khalid wants to be a space so that لكي he can help his country. يبقى هنا politician. Ships can see صفة ممكن تشوف where to go المكان اللي هي فيه أو ماشية ازاي at night ليلا and in bad weather because they have لأن طبعا ليها radar اللي هو الرادار. Space missions can space several years. يبقى كلمة take. He has to control how much sugar he eats يعني يتحكم في كمية السكر اللي هو بياكلها because he has لأن عنده أو بيعاني من يبقى diabetes اللي هو مرض السكر. I named my son space my father. معنى الجملة طبعا يسمي باسم يبقى كلمة named after يبقى